di pula pinaka dongan nangan de lek-lekan go I Mauna Kea. Naka ana uli banoi Mauna Kea. It is traveling up to this beautiful mountain on a beautiful day such as today. It's Tuesday, the 9th of June. It's been a while. I haven't been here since 1993, up to where the astronomy domes. So hopefully this video will reach you. We don't know what the network will be like up in the mountain. I'll be speaking in the Kandavu dialect. Thomas Imbosilawa, Bula Vinaka, Bula Francis, Koya, Aloha, Bula Serra Koroi, Bula Vinaka Tavingu, Bula Vini, Iyo. Just decided to take a little drive up to the highest mountain in the world, Mauna Kea. It's the highest from the bottom of the ocean. Bula Francis, Bula Kanisi Unge, Bula Nungulewa, Serpepeli Momo, Botolu Sobi. So just saying Bula to all of you. So it's a beautiful day here in Hawaii on the Big Island. And yeah, I went up to the mountains in 1993. That's a long time ago. Now I'm going back again. So I don't know what the place looks like. It was closed a couple of months ago due to our brothers and sisters here in Hawaii showcasing and protesting about the for building of the 30-meter telescope. I'm sure most of you would have seen that on TV and in the news. I think it has worked to their benefit. There's no more telescope has been planned. Bula even Nancy, our beautiful head girl, Bula Vinaka Merseni Taibo there. Yeah, just sharing this video with you all as we are going on this beautiful adventure up to Mauna Kea. So mahalo to all our Hawaiian brothers and sisters who are my friends and who are maybe watching too, sharing this video. It's a beautiful, beautiful day. It was raining down in Hilo before we drove up. We were not sure whether to come up to Mauna Kea. Bula Oni, Bula Sergio. Yeah, so hopefully that we will have the network as we go up to the mountain. So that's where we will be going. So it took us about an hour or so from Hilo. So you can see that's the road down there. Okay, so now we're slowly going up the mountain. So this place is a really good place for those of us who took geography, those of us who are geography majors. So as we go up the mountain, Bula tako Vernica tama Chinimbola, Vinaka Oni, yeah, Bula tako. So for those of us who took geography as our major at uni, we will get to see the changes in the vegetation. Yeah, so that's something that you will notice straight away. So you'll notice that when we were coming up from the bottom of the mountain, there were more trees. It was much more greener.
But look, yeah, now you're starting to see the grass is really dry. But I'm sure it's spectacular up there. So I look forward that you are able to view the various domes up there in the mountains in Mauna Kea. Mbulavinaka sialai lesu, ema nania mbulavinaka yandra kamnelingu kilau. So now you're starting to see the elevation. So it's really quite high up here as we're going up the mountain, eh? Yeah. So it's a beautiful day. The landscape is really amazing. Aloha selai. Bula tamai tumbuna. Pauli ni naitu ibau. Yeah. So mele falaola. Bula binaka. Nakabali pala sar chukumai yo sa dende sarangau sa galistal mengoike na ngau sa ngante Mauna Kea na tinkadio dia sangul katulu. So that's 27 years ago, and now I'm going back up. Yeah? Oi. Abos ba? Oi, abos ba bituk may iliw. Yo sana abos ba biti matanga blete so nawe kanto na loma rabarong chukumay. Ito sa nga nawe kanto na kalong ko, reklamo na ito, nakas makawit. Ito mo sila. Iya Tori Walker, totoka nanraki. Yeah, sana mo. Nasasongo tu na sana yao Mauna Loa. Na ulibono yao Mauna Loa, the second largest mountain, kona ulibono tela kuchikina ngongo o Mauna Kea. Kongo kwe chukumbekine chinkarombe akana matin tu na biasa burabura era dakaba na nonra dome. Na nonra kandi bandindiki ni kani astronomy. Chukitang kina matin tu o India. Bida na matin tu may gosa tigubunga na dhambi. Ando binakalay di Ace, ando binaka Sef Taufa. Ya Mauna Loa tal misalan duay. Santo batang buitu na ngole meda kingo. Sakto ko na nakatagyan. Do chukoy keo se na numusar ndo ngone na Vista Center. Kime mindoli badhe ngukina. Oi. Oh, sanayla buto-buto. Tamay tumbun na lolam sar chumay Eh, pula nila. Isa. Yo. 25. Yan ito'y ya na kana ser chumay. Puro pinaka-ser ne. Bambul chun ko nital tal Hawaii. Mon korba bendombul iya. Go sa ko na dampi sa ko yasar no ko to ko mikin. Ngun sal go sa ko bulak da kingo. Iya makabyo man korba boy. Inakangay kalau ngatakin din rakibinakan ko Dotun na ni nakilame kako nang wala mikin sisis nangun sala dengan nangun ni win tula ko na ayos nandiyaling sal barer bag sa kinarin doon sa nabakal ka benang ko sa tiku katakat na ragi katakat na singa
Ya isa to ya o manolo. Amen to ya tita kingeli sarsara pa pinakamay. Tita ko ng drive ba. Iya lo manta. Unita kanina totoo na network Mandela na. Unta ko. Turangan nila o Paula Buli o Tiba Buli may Honolulu o tondolak may bali o mau na kaya na buku ni bandindikan ni nakani dakadaka ni liba-liba pati kina teleponin baka na network iya o tondo may dakadaka bali o ke aunita kanina tos juga na sarsar tampang uti ko sa nabanong yan ko nimbil tekyaw nung telepon Sanga ito sarang yan ra tabay bale yan ra pinakayano nakbale mo na nomro takti ko na Butter for Better Fiji tabay Sara bula mirkula na dor taman bibu kele tabay bikum ro kay malindata na nakena solichuk na bibuke bira na nonda bambimbi nakena sa siyang sutsar ni lebo na takadaka ng unang ko iya anita ka ni sa nadaka na bibuke bira na siyang nitakadaka tu bira na takadaka na hotel ito man ni kalau nga tuloy baro na wakanda may biti kala ni sasang nadakadaka ngayon ka na nabesa bangor sa totoo ka Sara nakasarana so sa gobyerno labor lay may bukan nadakadaka lay boromboro soron do titi ito na matanindalo oh kumala ayan rebinay na ratu belawan ni pula binaka isanggo Sara tango sangay na numayang ko na Vista Center isa kito sengol sarmike na tini kadiwa Dios ang bulkatulo iya Vista Center dala ko kes iya tungal bango bato na ubisar nga 1 milyon taring kentong back so nataro iya tungal nga bango ko na Vista Center deso ngay may besuke tabi rin bangor rin taring kento so nataro sordo kami kimamido may tao mandike na uli bunongo kaya makadasagan garaw na and daron in the tube mat ngoy sa Vista Center ngori tango kelim tanga ito litaro kaya dapat tar na lang ko access lebih nga bangko ngo na Vista Center wikem ni na sarsar kumay iya rito ko sa episode lang nga rak kito sino isul kata-kata iya ni mo nakatali sa tingko na Vista Center na ona kaya wala uli no ito na tapos sa na kwanantala na kung chikin ko tukun sarang ngabi kito ni katuwa tabi mike me sabi saw na raki sana ngandrip me tapos kata pating sa lakpatakin jalan niya nabigam ni na sarsar sa bakasar nga na datuwe na bula na bula sa siyangan nito kaya na buni kaure ogla niyo ni na rin chunga kaya na makakasiro sa chunga kaya tita kaya sa nguni salang ger-ger nga sana pinakatinay kaya na 4-wheel drive binay na ratu bilaw delita ko renggoy iyo talagang ko na sarsara
Me kita litar ngomande tar nala ka siseng. Ya mau nalo ya. Mana lo tak di sana hari nanti lana lebih ay. Thomas Paselaw atau lebih natau. Lesani boleh binaka. Iya. Ada bertukwa. Ya kintu metu wawa metu sangul menit. Iya. Este balas na presa. Na presa mati kena. Ya rani pa madala manda tau. Shh. Isa ni kanda mai vita na bese burura. Oleh torang na ranger renda tempat conservation. Itu kalau makan tu wawa. Metu sangul menit. Na presa. Presa mati kangan inda nuni witi. Inda na nunu som na mati kapkasa. E para te kenda na ko ni presa ko ni walang kana nonda ideng una nonda ngada so makito wawa metul so mula meniti. Pe mama ne awa. E sini ba tambu ila la daki. Wasa tanda ke ngora daki. Ko to mama to ke no sa. Me ko na ka me to la daki sar na me kele manda. Oh. Mama ne awa sa kia sampai lori na lori kakek. Sangkar de batara me ngora daki. Benar ni ko ni rekuna na uno ko to rendre ni. Akachuk mono mukai o Thomas Paselaw me ka ko na me ke bula indelana. Dab no ni pa madal. O toko na pala ni ke bakal da kara me ke bula so ko sinin ber na kaya nani tu. Iya. Ni bola kan ni benar tu cikin mali ola. Iya. Satar na dola pere. Iya. Benar kan bitokon cuma. Itu masih ya benar bale. Iya. Laka balevu ngonga na uli bonongo mau na kea me bi mama ne aua na nito na me baka dengo chukongo ike balete ni saru iver na ndelana ngo iyo orto mena musi orto beli me kibula ndelana tau Thomas le mbaka na nichu e chukume daki nakatako nika vernika tine mbola mbula Luisa nita kini bolo-bolo binaka chukume ngilandi iya kita main nanu mongon me kita ngante tu ngame ni kuah me kita me sar-sara senong bola saka lavo suli kita pakana sak juga ya bikim do nanito me chiku sakango na uli bonu mau nakea bola sak juga ya bikim menui itu sak tarong sak chiku mai gombe konteli tangore ya rere ngombe ka sawboma ko sarchu na leoni dhangi ya teko lilo nanraki sa kuntu asar ngaba kale nanraki ngo sa bisa nanrak sa ketu bimama tak tunga na ulni bonongo ketu chukum tangambira eru chukum ni ronondo luna fiti iya chinondo luna fiti menandela ni menampoto ni saulo na ulni bonongo iyo tau Thomas tatambono na dhangi ibida na motoka urete sarongongo sing madalo na reta mbekngo na undusie toka na motoka sa sirso motoko mai iyo na nito nuksengole mai na chinkadia de sangul katolo aundo ne sarangana bonongo ni kima mingole mai ngone buli o taki mai mai wa watu baleta na pressure batango ni bakasarangana nunu iwai Hindi na matakas sa sirso mo meya. Ito na siya kalintinte take. Iyo. Nanitulor minamos, lor ni family may nasaunraw. Iyo. Nabasar-sar teke mniwawag ngango. O tiyaw sanang gay kito na diyang utak may bimaman niyawa. December na nito ngaledake. Bula Serra.
ana uli bono monoloya ko kali utak mea sandana chingbe kame da kenda nang gaire na ya ni banu batam buital ngai kena drone batini sono ngon na nanu go sengol me kena chin kadiwa witsanga buluka chin kadiwa witsanga buluka tolu batam batasar nganan telanang go. Iya, di sana ngole da kena motoka, sandari tanggo sana bina katengai kena 4-wheel drive bita na bakadal kaya do na motoka kambimbime bina katuna motoka ni bernin da ngole dak. Yeah, the ultimate elevation is 13,796. Kono itu leti Mauna Kea summit elevation is 3,796 feet. 4,200 nakena there. 4.2 kilometers, Tukunika atmospheric pressure is 40% less than at sea level, so less available to the lungs. Acute mountain sickness is common. So symptoms include headaches, drowsiness, nausea, shortness of breath, and poor judgment. So high altitude exposure is particularly hazardous to pregnant women. For person in poor physical condition, heart or respiratory problems, children or teenagers. Gosa na birkay na numikin membelatan rak